Nyob zoo na, nej puas pom cov no yog tsi? Pom, cov no yog kab npauj na. Coj kom ze zog na, kab npauj haib tiag li os. Kab npauj mas coob tiag li, puag ib hmos tag kis sawv los mas kab npauj coob npaum no lawm. Cia os, nej saib xwb mas daj rhuv. Nyob tom ntej no yog. Puas pom? Haib tiag li. Haib tiag li. Ib pliag nqa lub tsis coj khaws coj mus nuv ntses. Cov nuv ntses noj tshaj. Haib tiag, cuam koj lub. Pom. Noj dhau haib tiag li. Nej pom kab npauj tseem ciaj no. Pawg me. Haib tiag li. Saib xwb mas. Tseem ciaj, kab npauj no haib tiag li lawm. Kuv saib yog kab npauj no na. Haib tiag li lawm, lawm lawm lawm. Haib tiag li, qaib kuj noj tsis tas li los zoo lawm.